Tukaria murimi, kenda potatoes itikauma ome cia ingi, muno muno kiri thoko ya East Africa, twekira itwita 30% duty. Thirikari ni iriakia uoti kiri muntu ukwenda kwendia ithungu ndene ya Kenya, na aria 40%. Tukwenda ubutethia, na mubango uyu utethia arimi ba ikwachi, nio tuyambiriria ruaria. Ruaria nkwirite uyu launch, mubango uyu utethia arimi ba ikwachi na njira ya o access mbeu injia na njira ya ubu subsidize-ra fertilizer. Thirikari iburire fertilizer, iburire 40%, na buburire 60%. Kenda bei ya fertilizer ita atia? Inama. Na lengo ya mubango uyu ikwaramia production, bumba kurima zaidi na burima bwea, kenda biria bukirima maciara yaingia per acre. Nontu nkwirire already yari nthi na inya muno, productivity very low nontu bwa kwachia inputs injia na urimi uria bukwendeka. Kwou mubango uyu utethie ngui iu, ngela production i increase ndene ya Kenya. Already twambiritie registration, kuregister arimi bonthe. Na area ya Meru, Meru ward irimaa ikwachi, tukwenda kwambiriria na arimi 4000, tukaritanira ngui na atongeria benu na association cienu na chairman, twahakikisha registration ii ikubwithika haraka, kenda twambiria kureta input. Itu chwite kinya arimi ba mbeu bara babwendairia mbeu ira njia ira ikwendeka. Ki variety ira ukwenda kurima, tuchwite arimi ba mbeu bara bari ukwi, the nearest. Thaina Amiru bara barimaa mbeu bara bari ukwi. Na ti mbeu ira ya kurita mundene, ni ira irimagwa i mbeu yongwa, nio bukenderua, na bwirigistwa, bwikirwe mutandaone, kenda ura na thimu yeku. System iketha ikari ura pay bill. Murimi aregistitwe na thimu ewe, na alinkitwe na uturinite ukonanua na ukaura na thimu.